Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv muaj me ntsis lus yuav los hais rau peb ib tsoom Hmoob uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Tshwj xeeb tshaj plaws hais rau peb tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom cov haiv dab neeg, koj deev kuv, kuv deev koj, nyab deev yawg thiab txoj me kev sib daj sib deev saum lub txaj lub chaw. Kuv xav tias peb txhob muab hais lawm, peb muab tej me kev sib daj sib deev ntawd coj los hais rau saum huab saum cua ces nws yog ua rau peb tej me tub me nyuam lawv ua lub neej, lawv yuav yog cov uas mus yuav txiv ntxov tshaj plaws thiab lawv yuav muaj tej qhov ua tsis raug cai, vim lawv hnov yus tham xwb ces lawv yuav mus ua thiab lawv yuav mus xyaum na peb tsoom Hmoob sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws peb hais cov lus sib daj sib deev peb yeej faj lus tias tsis muaj 18 xyoo ces txhob los mloog, tiam sis mas qhov no tsuas yog peb lam hais ntawm peb xwb. Ntawm tus saib ces koj yeej txwv tsis tau li. Peb txheej niam no tos vim ua lub neej tsis tsheej ib cuab ib yig thiab ua lub me neej mus yuav txiv ntxov ntxov ua lub neej tsis zoo ces twb yog vim mus mloog tej niag lus sib daj sib deev ko ces tej me tub me nyuam ces nws mus xyaum lauj ces koj tej me ntxhais thiab koj tej me tub lauj yuav ua lub neej tsis txwm txiaj. Tej thaum koj tus tub ho yuav mus muab luag tej ntxhais mos thiab, thaum ntawd ces yuav ua plaub ua ntug tuaj, thaum ntawd yuav muaj txoj kev tsaus ntuj tuaj. Twb yog vim peb pheej mloog tej me kev sib daj sib deev, coj niag xab sij huam sib deev nkaus nkaus xwb ces nws yuav ua rau tej me nyuam lub hlwb nws khiav tsis zoo. Nws yuav xav xav ntsoov txoj me kev sib daj sib deev ntawd xwb. Txawm mus tham hluas nkauj los nws yuav xav ntsoov tias mus txog muab luag deev ib teg thiab muab luag ua ib teg seb puas zoo nyob npaum li nej hais hauv lub YouTube thiab nws mloog hauv YouTube. Txawm kuv kiag los ntshe kuv yeej yuav xyaum thiab yuav tsum ua li ntawd xwb thiab. Yog tias nws yog ib tug tub hluas thiab ib tug hluas nkauj na, ib txwm nws tsis tau ntsib thiab nws tsis tau ua ib teg hlo ces nws yeej yuav tsum ua xwb na. Nws yuav tsum koj yuam kuv, kuv yuam koj, thaum ntawd ces yuav muaj txoj me kev tsis zoo rau peb cov ua niam ua txiv uas cov nyob hauv tsev os. Nej tej me tub me nyuam tawm rooj lawm ces nej yeej tsis paub tias xyov nws mus zoo los nws mus phem. Yog tias nws lawm lawm ces nej yeej xav tias nws mus zoo xwb, tiam sis mas thaum kawg nws tseem mus ua tau phem rau nej cov niam cov txiv thiab ces ntshe nej yuav chim siab thiab tu siab na. Yeej vim yog peb cov tub ntxhais hluas peb txheej niam no, peb muaj maiv coj los kov txhua hnub txhua hmo lawm. Txoj me kev YouTube tam sim no ces leej twg yuav txawj hais li cas los hais xwb. Yuav muab tej niag kev sib daj sib deev, txoj niag kev sib ua ntawd coj los tham nkaus nkaus xwb ces, tam sim no ces yuav ua rau peb cov me tub me nyuam lawv tsis txwm txiaj, lawv tsis txwm txiaj ces yog li kuv xav tias kom tau mas ntshe muab peb cov sab sij huam uas sib daj sib deev sib ua ntawd coj lwv kom pov tseg kom tas. Es peb hais qhov zoo xwb, txhob mus hais qhov sib daj sib deev sib ua ntxiv lawm. Peb tej me nyuam tej lawv thiaj li tsis ua lub me neej liam thiab lawv mus kawm ntaub kawm ntawv los lawv thiaj li yuav kawm ncaj kawm ncees, luag thiaj rau siab kawm. Niaj hnub niam no tus me nyuam yau yau xwb los nws twb paub kov maiv lawm. Es yog hais tias peb tseem muaj tej niag lus ntawd coj los rau lawv mloog tsheej hnub tsheej hmo thiab ces lawv lub me neej thiab lawv txoj me kev kawm ces ntshe yuav tsis tsheej li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej puas xav li kuv xav thiab? Nyob li ntawm kuv xav yog hais tias peb pheej yuav muaj cov niag sab sij huam uas sib daj sib deev ntawd kiag xwb na, yuav ua rau peb cov me tub me nyuam peb yuav qhuab tsis tau yuav qhia tsis tau lawm. Tawm rooj plaws ces tsuas npav mus muab luag tej ntxhais khawm thiab luag tej tub tuaj txog ces luag ib nyuag ua xwb los muab nrhab hlo rau luag tej tub ua ces yuav ua rau lub me neej thiab yuav tsis zoo. Yog li kuv xav fij lo lus no mus rau peb tsoom Hmoob sawv daws, peb xav seb peb hais li seb nws puas yog thiab nws puas zoo. Yog nej xav tias yog nws tseem zoo thiab hais li ntawd xwb yeej tsis txhaum thiab tsis ua cas no los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Kuv kuj xav tias qhov ntawd nws yog ib qhov chaw sawv daws ua thiab sawv daws kawm no xwb. Yog li nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na, txij no lawm tod kuv xav tias ntshe peb yuav hnov lwm qhov thiab, yuav hnov tej qhov uas zoo tshaj no. Es peb txhob muab hais tej qhov sib ua tob tob thiab txhob muab hais tej qhov mus raws dhau rau txoj me kev xav. Yog tias koj mloog piv txwv tias koj mloog ib zaj sab sij huam ntawd sib ua xwb ces kuv tsis hais nej tsis hais leej twg na, yeej xav ua tam sim ntawd lawm xwb. Yog li nej cov hais sab sij huam ces ua zoo xav thiab tshuav nej tej tub tej ki thiab tsam ib ntsis nej hais ne tej tub tej ki ho mus xyaum thiab ho ua rau nej haj yam poob lub ntsej lub muag thiab thaum ntawd nws haj yam yuav tsis zoo rau peb sawv daws na. Yog li kuv xav kom peb ua zoo xav ua ntej peb yuav tso dab tsi rau saum lub YouTube, saum huab saum cua rau sawv daws mloog na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li kuv muaj lus ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na.